Hola gente que ve mis raros videos de YouTube. El día de hoy les tengo otra creepypasta. Pero antes quiero recordarles que se suscriban a mi canal acá abajo, es gratis, no lo olviden. Si les gusta este video denle like y compártanlo con todos sus amigos, eso me haría muy feliz. Y hoy les tengo otra creepypasta súper interesante que nos enseña por qué no deberíamos salir solos de casa a la mitad de la noche. Espero que les guste la historia y comencemos con el video. Desde que era muy pequeño me gustaron las lechuzas. Son animales que a mi parecer son majestuosos. Su forma de vuelo tiene tal elegancia como el de las más hermosas bailarinas. Sin ruido, en calma y cuando menos te lo esperas, atrapa a su presa. En fin, el fin de semana anterior fui de visita con mis padres a casa de mis abuelos. Vivían en un área que, si bien no puedo llamar rural, podría decirse que era pintoresca, con áreas muy espaciosas de campo donde podría correr y un clima más bien fresco, ideal para el chocolate artesanal de la abuela. Todo habría salido perfecto, de no ser por un pequeño detallito. El día entero lo dediqué a jugar con mis primos y mi hermano, quien por cierto tiene una manía extraña de guardarse objetos que encuentra en el camino. No es una cleptómana, ni mucho menos una ladrona. Solo era curiosa y tomaba lo que le gustaba. Normalmente cosas como rocas, una que otra canica. En ocasiones pequeños animales como insectos, arañas, pequeños reptiles y anfibios. Caída la noche, estábamos sentados alrededor de la mesa. Mis padres y mis tíos hablaban con mis abuelos, prestando poca o nula atención a los niños que comíamos en una mesa cercana a la de los mayores. Saciados ya y cansados por perseguir un pequeño sapo que mi hermana Stephanie introdujo a la casa, los niños nos fuimos a dormir. Todos dormíamos en un mismo cuarto, a excepción de mi primo Mike, que ya tenía edad para estar con los adultos y hablar de quién sabe qué cosas con ellos. Bah, estoy seguro de que las conversaciones de los adultos no son tan divertidas como para escucharlas. Lo único que logré escuchar fue algo sobre la universidad y que nada de noviazgos. Bueno, ¿quién quiere entender a los adultos? Me fui con mi hermana y mis primos a la habitación que mis abuelos prepararon para nosotros. Éramos 4 niños, pero la habitación era espaciosa y llena de cosas divertidas que por la mañana veríamos, como un enorme tocadisco del abuelo. Me desperté y escuché algo muy raro, pero a la vez muy interesante. El ulular de una lechuza. Me asomé por la ventana y sí, tenía razón. Era una hermosa lechuza blanca, con partes grises cerca de la cola. Mi curiosidad me obligó a perseguirla, y sin darme cuenta, no solo salí de la casa, sino también no sabía cómo regresar. Logré divisar a lo lejos una pequeña casa, y con el miedo que traía conmigo, caminé rumbo a ella. Al llegar, toqué la puerta 3 veces, y segundos después, un hombre muy alto abrió la puerta. Recuerdo que llevaba un polo negro y corto, con una espesa barba. Daba la impresión de ser un cazador. Con un tono serio me saludó y preguntó sobre si me había perdido. Con algo de miedo le respondí afirmando que sí me había perdido y si me podía ayudar para regresar a mi casa. Él me dijo que entrara a su casa, que me ayudaría a encontrar el camino de vuelta a mi hogar. Como iluso acepté entrar sin pensármelo 2 veces. Al entrar me di cuenta que lo había pillado cenando. Me pidió acompañarle a la cena, ofreciéndome un poco de carne que tenía. Rechacé la invitación, alejando la comida. Intenté mentirle sobre que tenía dolor de estómago, pero este no se lo creyó y seguí insistiendo. No sé si era por educación o por ignorancia, pero tomé asiento. En ese momento escuché de nuevo un ulular familiar. Así que me asomé corriendo a la ventana más cercana que tenía y pude ver a aquella lechuza que me condujo a este lugar a entrar, volando muy cerca de mí. Entró por otra ventana que se encontraba abierta y se posó en el hombro de aquel hombre. Acto seguido, este le dio un trozo de carne cruda y comenzó a conversar conmigo.
¿Te gusta mi mascota, Sí, respondí tímidamente. Si te gustan estos animales, puedes bajar conmigo al sótano, ¿te parece? Una parte de mí decía que no debía acompañarlo, pero la otra decía que sí. No sé si por curiosidad o por cualquier otra razón accedí a bajar, pero me arrepiento de haber tomado esa decisión. Era una habitación oscura, se accedía a través de unas escaleras metálicas con una apariencia un poco oxidadas. Al presionar el interruptor que se suponía encendía la luz de la habitación, un pequeño foco de 90 watts se iluminó como un rayo de color amarillo intenso que colgaba de forma vacilante de un cable que le daba la sensación de que de un momento a otro caería al piso, haciéndose polvo. Pero con aquella luz tenue pude divisar una gran cantidad de estas aves, unas descansando, otras perturbadas por la luz, y otras más comiendo pequeños trozos de carne cruda. Tenía alrededor de 20 a 25 de estos animales, pero lo más inquietante es que encontré en aquella habitación lo que parecía ser un cuarto frigorífico. Al final de esta, en la que destellaba la brillante luz. Cuando me acerqué, logré identificar que afirmativamente se trataba de un frigorífico, que al abrir un frío que era anormal recorrió todo mi cuerpo, pues en aquella sala se hallaba algo que, para un niño de mi edad, era lo más traumante y perturbador que había visto. El cuerpo inerte de una pareja. Estos parecían estar desmembrados. Era la fuente de la extraña carne que comían los animales. El cazador me intentó atrapar, pero sin saber cómo, logré escapar a costa de un zapato. Después de haber dejado a ese bruto encerrado, me dispuse a huir de esa casa. Pero antes de que me pudiera dar cuenta, las lechuzas que se encontraban conmigo alzaron el vuelo y de un instante para otro comenzaron a atacarme en una bandada. Sobre todo la lechuza que acompañaba a aquel hombre, quien fue la única que me siguió hasta fuera de la casa. Entre cortadas, hematomas y heridas menores, esa lechuza sí dejó marca en mí. Un arañazo enorme en el rostro que me cegó un instante. No paré de correr y cuando recobré mis sentidos, esa ave ya no estaba. Agotado y asustado, desfallecí. Sin saber cómo, desperté a la mañana siguiente en la casa de mis abuelos, con todos los familiares alrededor mío. El rostro me ardía por el arañazo de aquella lechuza, y después de un largo sermón por parte de mis padres sobre salir al bosque, recibí un largo abrazo de mi mamá. Nunca hablé sobre lo que pasó con nadie. Volvimos a casa, dejando a mis abuelos, mis tíos y mis primos de igual manera. Pensé que ese recuerdo no me seguiría atormentando más, pero todas las noches, desde la ventana, escucho los golpes, rasguños y ese ulular peculiar, sumado con un aleteo silencioso, como una sombra, como si fuera un fantasma. Y bueno, gente, espero que les haya gustado esta historia. Si les gustó, denle like y compártanlo con sus amigos. No olviden suscribirse aquí abajito, es gratis y eso me haría muy feliz. Ya estamos creciendo cada vez más. Espero que les guste y pasen chévere, bueno, chévere dentro de lo que cabe esta cuarentena. Estamos juntos en eso. No olviden lavarse las manos y nos vemos mañana. Bye.